Ale, deomp. D'an eizh a veur 91 me am boa gwelet un teir gwern gweletenn drizelienn freuzet. Dont a rea war-zu an douar a-benn war Bloueskad d'en em stekiñ eno gant ur gargamant fosfat. Neuze e oa bet gwelet oa santez Marta eus Bourdel, ur vatimant houarn-tout a bevar c'hant tonell e penn an hent abaoe un nebeud dervezhioù evit mont d'ar Martinik da cheñch kargamant eno. D'an daou a viz Meurzh komañsas ar gwall-amzer m'o deus kollet o stur e Kap ar Finister. Neuze int bet komañset da bourmen dre ar mor lec'h ma kare Doue o c'has hep gellout en em sikour. E-pad c'hwec'h dervezh neuze ar vatimant a heulias evel ur c'hoariell d'an dour-man e-kreiz ar mor bras gant 12 den ekipaj a yoa er vatimant hanter-varv gant ar skuizhter, ar riv hag an dour-man. D'an eizh a Veurzh adarre an avel a greskas p'oa deuet an deiz warno edont tost d'Enez Vaz o welet an douar gant laouenedigezh e sellent war-zu ennan daoust ha m'o doa enkrez. En deiz-se diouzh ar mintin, ar mouz bihan a gane. Pinteloc'h d'an tomasoù, pell eo ar mare. Mar gellomp kuitaat ar vatimant, ne zo ket e dañjer. Kalz ac'hanomp marteze ne welimp ket ar gêr. Tostaat a ra ar vatimant ouzh an douar bras. Ac'hanomp savet Repose-toi un peu. Ouais. Attention, hein, ça glisse. Bah allez, j'ai pas d'époque. Hein. Ya. Peseurt anv eo? Chante Perse. Chante Perse. Chante comme chanter, Perse comme percer. Parce qu'il fait du bruit quand il y a deux qui travaillent. Hag e brezhoneg eo penaos? N'ouzout ket? Jean Perche. Jean Perche. Per deù la cura Con bello Peter Canfuta, sempre solo deù e non tu in gatto de beit. Me zo tri-ugent zo skeiñ war al lein. Neuze da gomz ar reier par la dynamite hag ar norzh Ça, c'est une histoire de tailleur de pierre des Alpes. Bon, il continue. Ah. C'est un tranchant, faire des petits dessins, c'est riche. Penaos e brezhoneg? Ennichimil. Et c'est la traduction de SMI, S-M-I-2-L-E. Hag e brezhoneg eo Chimil. Ennichimil. Ennichimil. Et la pierre, il fabriquait aussi, c'était pas toujours de la pierre de taille, c'était de la pierre échemillée. Hag e brezhoneg e vije penaos? Échemillage. Echemillage. Échemillage. Echemillage. Moi j'ai des factures de pierre de taille chez moi où c'est marqué pierre échemillage. Ça, il appelle ça un chemin de fer. En un douane. Pour, oui, pour travailler. C'est un genre de rabot pour la pierre calcaire. Et, ça, et comment vous dites en breton? Vous avez un nom pour Ah, je n'ai pas de nom breton parce que ça n'existe pas en Bretagne. Ah voilà. Hein? Oh, pardon. Hag e brezhoneg e vije petra ar Bouchard? Ar Bouchard? Ar Bouchard. Oui, c'est... Mais e tiskouez an ostilhoù da an dud, an touristed aze. Hag ar morzhol, ma lavaret, emañ zo un tetu bras. Hag emañ zo un tetu bihan. Non, emañ zo un tetu moyen, emañ zo un tetu bras. Et mon copain il me dit, hag emañ zo un tetu bras, il me dit comme ça en me tapant sur l'épaule. Hennezh n'eo ket pikermern, hennezh ur peizant. En ul lakaet da unan, a bitamen. Mais an toull a oa un tammig memes tra. Ya, ar gostlezenn mer. Te zo da ar gleder amañ? Te zo da amañ? Ya. Aha. Te peus gwell an labour a-vein gentañ? Unan ur ziwezhat e chom e kleder e bezañ bev atav bezañ gwelet pikerien vein o labourat er parkeier. N'eus nemet ar piker-mern gwirion e kleder bremañ. An dud keiz-se sufirinet siwazh gant ar mor. Ar gount-mañ zo great gant an test d'ar maleur. Ar wirionez penn-da-benn a gontan va breudeur. Ur bedennig c'hwek bremañ evit ma c'hellimp gwelet en deiz a deio an dud-se e parrez an Dreized. Ha ma vije unan bennak kurius e klask goude anv. Dispont na dinec'h me a lavar dezhañ. Faout ar reier. Faout ar reier, ya. Faouter. Mais skuizhus eo, hein. Ça labour sot. Je pauvre a-benn mer. Oh, n'eo ket sur, n'eo ket sur. Gouskoude an dervezh zo hir bremañ. Ya, mais diminuer an bremañ. Ya. Va zad a oa nemet brezhoneg atav. Brezhoneg, ya, ya. Va tad-kozh a va gozh ivez. Force da gompren, c'est vrai. Laquelle der c'horn e-barzh Ar serioù, toi tu sais ça, les serres, ar serioù. Ouais, ouais. Daou tammig lamel de fer. Daou ibil, ibil bihan. Amañ ez eus, amañ ez eus. Ya, ya, daou ibil bihan. Et comment on dit le coin après en mieux? Ar yen. Ah, yen da c'houde. Ar yen, ya. Hag ar morzhol da skeiñ. Tud marv, monumant an tud varv e Pleber-Krist, ar monumant zo bet graet amañ. Tailhet amañ ha masounet gant an Kergiduff frontol de Tolé, Taolé. Ah ouais, ouais. Voilà. Ah. On voit la ligne. On va demander à ta femme. Encore un autre. Encore un autre qui est parti là. ouais. Allez, merci. Il n'y a que le 4. Il y a du bon là. Écoutez le bruit. Et Rio. Elle est tendue. Voilà. Ça y est, c'est fait. La masse, ouais, elle doit faire Voilà. plus de 10 kilos. Plus de 10 kilos. Ouais, on peut le laisser comme ça. Comment Gwechall veze, veze savet gant mein zao da lakaat a, petra, a, a hiri e goañ. Setu mod e veze des disclos. Donc disclos, ça veut dire toi qu'ils étaient à l'abri au sec. Et c'était à jouer un peu pour laisser passer. Oui, pour passer l'air. Pour passer l'air. Ballon de mardiret. N'eo ket, euh, ur penn da bern, da bern kolo. Da bern kolo, ya. Veze, bon, ya, re, re toen, hag e, bon, setu, veze pever pe c'hwec'h men zao. Setu an dra re, re, bon, lakaat daou, daou pe dri gar, veze lakaat al, al, al limon e, en aer. N'eo ket, limon e veze e sec'h, quoi. Hag a- Ya, setu veze staget da, da an treustou der din an holo. Ya. Ya, bon, un tamm soñj bennak beus c'hoazh d'ar lod, quoi, d'ar lod ar tiegezhioù, bon, a veze, bon, oant ket gwall evoluet, bon, pe, pe chomet ar c'hiz kozh, quoi. Hein. Met kaer e vez vein, vein, e, bon, e liorzhoù, e, bon, e vezont bon, war astenn, hein, e wechoù vezont kuzhet e touesk ar radenn, radenn, balen ha drez, quoi. Met ar re a ra a vein zav daou et hanter. Daou et hanter eo da vezañ. Ar rouloioù da gempenn douar, ar rouloioù vein, veze, veze bouchardet da, da lakaat anezhañ da vezañ, da, da vezañ roumniañ, quoi. Met meur a seurt. Petra eo mein pennerez? Mein bennerez lavaret eo mein a granit, quoi. Perak pennerez, mennerez? Be, n'eo ket a bennerez e vez lavaret, bon, lavaret e vez a beit bennerez a ret d'ober kerniel. Hein, da, da mogeriaj, met meur a seurt e peus greun gros, greun fin. Ha celui vezont a finañ, gwell a vezont. Pa deu bezañ skorn e goañ, a vein gros, a greun gros a deu da, da, da vregañ, hag da skorn, quoi. Hag e Plouneour veze oa leizh a leizh greun, gant greun gros. Ha seul ma teuer war ar, war ar, war ar, war ar mor a greun a finoc'h. Nee, hè? Ja, Die maar- waren een tammig brezhoneg hier bestaan. Oh ja, maar ja, dan nu. Bij an aotrou was o kichen amañ, a zo piker me an abaoe pell zo. Hein? Oh ja, pemzek of zo, moest daar in de weekend. Hag duhe bij eus mare traoù, greg a mein tout. Hè? Ja, ja. Oui. Ah ja. En ik heb echu hoor. Ha n'eo ket echu hoor. En we gaan nog hoor. Bij, rein tammig plujadir dem da jom hoor war an douar e pennet de galf, quoi. Ja. En daar hebben we zo'n beetje pa wees Ben ja. pa wees trouw over. Ben voilà. Ja. Ben, c'est c'est peus plujadir e pik a mei, Ja. c'est tu continue tao d'ober. Ah, ja. Hein? Ja, Ben, kennen we genta, hè? Ouais. Ja. C'est immer ze Ouais. a fast in Vin jachu e kaset da lemma da. Da lemma ba Dit eo is ket me brezhoneg eo pas bien ket. Ha da goude me vont da skol hag e tont da gêr e sañset e skol pa Oui, j'arrive. Pa ket zo da gaozeal gall, e brezhoneg e rekreasion. Ba rekreasion. Mestra e graet ya. Graet e veze sur. Hag eo just da c'houde, war an troad e tont da, vont da skol hag e tont en-dro. Me n'on ket pet kilometr. Gaozeal brezhoneg hag gant al lañs-pierre e skeiñ war War ar piscine da. Ha petra veze graet gant al lañs-pierre? War, war, petra graet un isolateur. Un isolateur. Poteau, Poteau, poteau téléphonique. Ha piscine, ha piscine e graet an arket. Hein? N'eo ket, hein? N'eo ket er piscine e graet. Eo. Eo piscine, ya. Petra eo er piscine? Piscine eo L'isolateur quoi. Un isolateur. Un Un isolateur. Emañ ar c'hender e Gwikourez hag edo edo graet ar skol daou hein. Torret tout torret tout ganto. Hervé aussi. Et tu n'as que dire que dire tabaka. Ah ben. Bon salut. Salut, à plus. Amañ me n'avez unan hag he nec'h ar paotr da derriñ gant emern. Ah bon, non, non, dit an traoñ. Ket. Me va hender Martial just a Martial, non da Por skol, e nailhoun hag en alta me Ba, an aoù meus graet mat. Penn a benn, torre bisi, c'est du que bediz da vaka, per yo su, su Aon bet an serien ba skol, ye. Ya, ya. Ober un enquête, quoi. Piv Vraiment, da vugale, quoi. Donc, du côté de Mogariec, peut-être Kern de kan an ar T'es pauvre, t'es pauvre. À chaque fois qu'on vient ici, mais tout, mais C'est le rocher. Ah, celui-là est beau, là. Ah, il est beau. Avec les, les, les côtés Ah symétriques. oui. Il y en a qui disent c'est un chien, moi je dis que c'est un sioux, comme un indien, là. Un landais, là. Ah, il mérite, franchement, il mérite. Ah oui, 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 oui. Oh, breton. Gwechall e veze lavaret deomp non pas mont da sellet barzh e pouloù pe bennak. Kar aze ma Marie Morgan e-barzh. Ben voilà, oui, oui, oui. oui, oui. La sorcière. Oui. Ah non, il y avait dans, dans American da, da zebarkiañ. E pelec'h oa an an da, da ziskenn da ziskenn ar mein deus amañ? E pelec'h e veze kaset ar... Dre, c'est facile, hein, dre en mordouet. Mais je vous dis, mon gueulier. J'ai acheté un cendrier portable que Dieu vous prête. A zo bet kavet, ar santez diouzh ar vatimant da buchu zo deuet. Ar c'hostez eo bet en un ti brudet mat, da c'hortoz bezañ anteret e gwered Ploueskad. Gant martoled yaouank e gorf a zo kunduet, da welet Ploueskad evit bezañ anteret, e penn an anteramant e evit remplasiñ e dad, edo a komiser o sko ha kuzul Ploueskad. Abaoe Santez Marta a vez konservet en ti-se, gant an aer supliant e sell war-zu anezhe, da bediñ Doue da reiñ gras ho pardon dezho, d'an dud keizh-se sufirinet siwazh gant ar mor. Ar gont-mañ zo graet gant un test d'ar maleur, ar wirionez penn-da-benn a gontan va breudeur, ur bedennig c'hwek bremañ evit ma c'hellimp gwelet en deiz a deuio an dud-se e parrez an Dreized.